Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi teman-teman sama Hanin dan Ibu. Semoga hari ini apa itu, Dek? Tahu. Semua dalam keadaan sehat. Dek Hanin agak sakit, teman. Agak ada gatal-gatal tapi tidak apa-apa, sudah mau sembuh ya, Dek ya. Iya, Dek. Iya, teman. Halo. Hari ini kita mau buat apa, Dek? Batagor. Batagor. Ini ada apa, Dek? Tahu. Ini ada apa, Dek? Tepung pati. Ini tepung pati dan ini empek-empek. Kenapa pakai empek-empek? Apa ini, Dek? Pakai empek-empek. Kemarin Ibu dapat empek-empek ya, Dek ya. Dari temannya Ibu. Buka-buka kulkas, ada empek-empek. Yuk buat batagor. Oke, Dek. Let's go. Ikuti kami ya. Loh, ini kenapa, Dek? Ini kita siapin tahu yang sudah digoreng. Tahunya digoreng ya, Dek. Terus kita iris tengahnya buat isi. Seperti ini, teman ya. Seperti ini kita buka buat isi. Sekarang kita buka buat isinya. Tepung tapioka. Dek, ini buat tepungnya dulu. Ya, kita 5 sendok ya. 5 sendok, teman. Satu. Dua. Wah, loh. Tuh kok di sini, Dek. Uh-oh. Tiga, empat, lima. Cukup, Dek. Nah, ini sederhana penyedap ya. Sedikit aja penyedapnya. Garam yuk. Adik. Ini taruh di sini. Maaf, teman, belepotan. Ini segini ya. Udah cukup, Adik, cukup. Cukup. Kita aduk, Adik, diaduk. Ini kita bercampur ya. Kasih air panas. Ini panas. Sayang, panas. Air panas sedikit demi sedikit. Adik yang aduk. Ibu yang kasih. Ya, aduk, Dek. Oke, hati-hati kalau memasak dengan si kecil. Ini serba hati-hati. Tangannya, Adik, 1 sendok nggih. Aduk, Adik. Aduk dulu. Ini sambil ngelatih si kecil buat belajar, Adik, membantu bunda-bunda di rumah. Kayaknya ini kecuaran ya pemirsa tadi airnya. Kalau kecuaran gini, kondisional aja ya. Kita kasih tepungnya lagi aja. Teman. Adik, ya. Kayaknya masih agak cuar ini. Berarti kalau di total airnya tadi ini ya dikira-kira aja ya pemirsa ya. Nih. Udah. Ini pemirsa, sayang, Dek. Ini lebih enak lagi kalau kita kasih irisan daun bawang. Ya pemirsa. Ini lebih enak lagi kalau udah ya kita kasih daun bawang, lebih gurih. Terus kita masukkan ya ke tahu yang sudah kita lubangin tengahnya kayak gini. Kita masukkan. Nah, sesuai selera teman-teman, bisa sampai penuh atau sedikit saja. Jadi kita kasih penuh ya, Dek ya. Oke. Nah, seperti ini. Taruh sini, Dek. Nah, seperti ini sampai semuanya habis. Kata dia juga.
Terus Teng. Hanin. Oh. Han ribut dhewe. Masukin ya pemirsa. Ini ada 4 tahu. Hah? Adik tepung pakai bedaan. Apa? Ada 4 tahu ya, tadi di kulkas, terus diirisin sesuai selera, ada bentuk segitiga, mungkin segi 4 ya, sesuai selera bunda lah. Dan ini sisa empek-empek juga. Kemarin dapat dari teman, ini tinggal 3 ya. Nanti untuk tambahan batakon. Adik kenapa cantik sekali? Adik pakai bedak. Bedak apa itu? Tepung. Oh my god. Terus apa pemirsa? Halo adik cantik teman. Ya, ini saya mau iris dulu empek-empeknya ya teman. Kita iris sesuai selera ya adik ya. Adik apa itu? Ada otot tadi. Adik udah cantik. Empek-empek ya pemirsa. Apa? Empek-empek sayang. Kita iris ya. Ini empek-empeknya enak sekali. Enak banget. Oh. Surprise! Apa? Ada telurnya, Dek. Kejutan. Oh, saya gede ki ono ndoke. Ternyata ada. Ada ludah. Lagi tidak digoreng kok. Selesai, saatnya menggoreng. Kita goreng dengan api yang sedang ya. Bagi yang suka dikukus ya dikukus, tidak perlu digoreng. Dikukus juga bisa ya. Kita ini pakai penggorengan sedikit karena bau-bau minyak nyami sedap gurih. Nah, semua selesai. Ini kita goreng tahunya. Tahu. Ayo. Pemirsa, kita angkat dulu, sudah matang. Nah, kita matikan kompor. Oke. Kita tiriskan. Sini ngevlog lagi. Sini Dek. Sini. Adik, ini boneka adik baru teman. Lihat ini adik. Iya, dikasih temannya ibu. Wah, gendong terus. Baru dari temannya ibu. Iya, Dek. Ya. Dah, ini hasil empek-empeknya. Empek-empek kita goreng matang, kanci. Nah, kita pakai bumbu pecel. Ini kemarin main ke Madiun, dapat bumbu pecel yang terkenal dari Madiun ini. Bumbu pecel instan rasanya maknyus. Kita tuangkan di sini ya. Ya, ini yang sama dari Madiun, rasanya enak banget tapi pedas. Bisa selera, kalau kepedasan bisa kita tambahi kecap. Ini air panas. Ya, ini air panas kita masukkan. Aku tahu ada. Itu apa? Diaduk bumbu sayang. Diaduk. Titik. Awas panas. Panas. Nah. Oke, teman. Nih. Kalau suka kental, airnya tidak terlalu banyak. Ini kita encer ya. Nih, kita coba ya, teman. Kita ambil empek-empeknya. Kita ambil tahunya, ya. Wah, bonekanya adik mau bikin ikut makan vlog. Kasih timun ya. Dikasih timun enak ya teman. Wah. Adik dulu. Lama-lama ini mengental sendiri. Udah deh. Udah. Ya kita ini. Ya kita coba makan. Dangdutan dek. Kita coba ya teman ya. Teksturnya Kak Tilok ya pemirsa. Ini lebih gurih kalau tahunya sebelum digoreng dibumbuin dulu pakai garam atau bawang. Kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Enak banget, Dek. Mau. Ada nggak usah pakai bumbu? Ini dia mau kasih daunnya. Ya lo bapak lo. Uh-oh. Ada nggak usah pakai bumbu deh. Enak banget, teman. Ini bisa ditambahin kecap ya, atau diirisin dengan pakai mentimun. Bismillah. Adik banyak aja ya. Oke, teman. Sampai jumpa, teman. Sampai ketemu ke vlog selanjutnya. Dicoba ya resep dari kami. Sehat selalu. Dadah. Mam dulu. Iya, mau maaf dulu. Assalamualaikum.